Tashyikireho cyamazima tukine sakozi estaratungire miliyoni 17 abokwa esente z'abantu zo kubanza miliyoni 17 tukaherezaho sakozi 28. So sakozi 23 tuziratungire miliyoni 17. Mbona twayizire 25 sakozi zitungire konkar musakozi nazo nke zagizire zo mu mazina gabo estaratungire miliyoni 25. So esente hatezoroho estuineho ntwenda ngo abatuze batunge sentezo tubeta kashikira mu muringo gwo kushoza sentezo ako tibekine mu bizubu byo kutebekanisa group sezo abantu nibaha bakuza kutunga esentezo umukutebekanisa group sezo tukagira mu kizubu kikaba cyaho naho ata abantu bona bakijafukira batandika gukora groups konka kutugire kushuje mahato mbiro bike twashanga groups zumwe harumu abantu abayinentasi kandi sentezi kikuru kikakiri cyo kuyamba abantu abayine entasi yanke munonga narabatayine entasi mbere kutugire kushanga twashanga groups enyingi harumu abantu abayinentasi naraba twakosa kweta nkabagaiga. So turiyo ntucenchura kwihamu abantu tukatsigaza abantu abo bonka ave sentezi abashimye kutunga sentezi. So nicyo kintu kitukerezaho konka turiyo aba team yetu eriyo kum groups nestebekanisa ningira nko mbiro bike birukwija abantu abo mbere kutunga sente twine mu challenges nari bizubu umbantu bamwe abakubera batunga sentezo process yo kuza kuzitunga okuza kwehandikisa okuza kuronda kwigura account okuza kuronda identity card abomete bazine okuza kutunga forms zo kukora za applications ezone sente mano shanga abantu abakubera batunga sentezi ogwo muhanda gukuza kufika akuza kutunga gwabarema batandika programu rero ngwe sente zo bundi ushanga zaenda kutungwa abantu abayinaho konka turiyo nacyo ntikitebekanisa kurengwa abantu abo bamwe bayambwa rero batunga sente zo beta handi ekwate na district yona itwa twatandikira mu district omu nabagenzi banje twatandikiraho twashanga mu twataho kashanga atari mu structures atari mu bukiko ubu kuri imirimo itari imwe mu district home akatari mu kakigo k'ibyimirimo akuba kweta district service commission twataho akakiko kandi akakuba license za district akukweta park nako twataho kandi akakiko ka district land board akakora habitaka nabo twataho ubukiko ubu batandika gukora imirimo maboko tariho tukashanga ukiko butakagireho twashanga mu kizubu kindi ekitwa rwanya nacyo cya corruption nari kitukweta option mankuzi tukashanga mu umukwereze imirimo mu district ya Kazo kuri business mbebe babari ba district n'abakozi twarwana n'ikizibu cyo cya corruption cyo shomankuzi kandi nyina amatsiko ngo hati ahitwashika turiyo tikimaramani cyo shomankuzi okukira munonga umukwereze imirimo nambweno abantu baitu bake ababasize abatungireho imirimo kushikira bayino bujuruzi kugira ngo batungire imirimo egyo omburyo bushikire batagire kutunde banja byabo kugira ngo baze kubahereza imirimo. So mbwe nyenda kusima team yindi ukora nayo team ya DEC District Executive Committee speaker chief administrative officer na RDC's office na all the people atukora nabo uruyare kurenga tukwatanise ntwaranga team na ba members baitu ba parliament kureba ngo tugenzere hamwe nka team kandi district yetu turiyon tikita umuteka tube tikine kizibu cyumwe ecyo kutagira ibintu bimwe
district nka ebyoma byokukora enguuto abako nka district insya ebitaka tungire ebyoma byokukora enguuto twagira ebizibu byokugira enguuto mbi nambwe nebirebi twine enguuto mbi enjura kuyagwire enguuto zasisikara konka tubasize kugira umugisha kugira ngo tukoreho zimwe enguuto ahitungire greda honorable member wetu wa parliament honorable Dan Kimosho akatukwatsa munongo omubyeyi byo kuronda okuza kutiza greda kushabo kuno kare hati tutungira greda twakoraho enguuto tukakora enguuto zimwe ziri mu district mu nango nakubantagire kuziza munonga konka zimwe tukazikora nkaya Katoma Nyungu nkabugariherwa rwakapungu Kazo Kyampangara Buremba nangwe gihategarikire yasisikara nambwe ntwenda kugaruka mu kugikora tangiriza Kagaramira Mbaba Nyakinombe den nezinde nguto zo magomborera noro neje nguto ya Kazo Kijuma hati babiri bari mbagikora nezinde za yunura nazo turiyo ntufana naba yunura ngweze nguto zabo nazo bazikore nambwe neje nguto ya Rwimukoma ya Kazo Rwimukoma Burunga Kyegegwa barheyi kugitandika kuza kugikora nguto ejo neje nguto ya Buremba Nkungu Migina nayo mbaza kugikora rero neyo mungari nayo abayunura mbaza kugikora hataraganisa mu kwezi zo kwakana mu mbaza kutandika ezenguto eza yunura namagomborera mbaza gukora na town council mbaza gukora anguto zabo konka tuyina amasiko president akataraganisa ngo tujya kutunga ebyoma byenguto kandi kutukweza kubitunga nambwe ntato mbagite gitihingwize I mean iteleyingire itukuza kwinguza mu kwezi kwa gatano tuyinimwe sente billion emwe nugo mu rugo kwanza kutunga sente zo kwingana sityo zenguto so mbwe ntwenda kusima government katigira ngo sente zikuzakubaza izere next financial year twatunga ebyoma byenguto ntujya kubatakine kizubu cyona ekikwatirine nenguto mbi zizakugezaho kureba ngo enguto zone mbi zone twazigura twatamu na carvatsi dero abantu baitu batunga aho kuraba so mbwenu umbimwe kwatirine n'amashomero tigerizeho okutebekanisa ebyobwegese mu mashomero gaitu ekitwabandize gukora twashikiremu twabanza kuma abantu abazaire kuza mu mashomero gabo bakagahereza emikono omuri ekyo twakozesa naba old boys na old girls abantu bashomera mu mashomero mo n'abazaire n'abantu abandi batine nangu batari n'abazaire well wishers kugaruka mu mashomero gabo bakagahereza emikono mbwena amashomero gaitu gona hati mengi gatandikire gukora je nambweno obuhererekere biza se twatungire district ya Kazo kabeya 20 omuyihanga lyona omuriza se twatungire kandi kikaretwa mobilization nari okutebekanisa abazaire nawe weri wishaje abantu bona kuzo mu mashomero gabo bakagatebekanisa bagakora tukagaruka tukatama no mu inspection mu department yetu ya education ba inspectors bakagira bakatamamani kandi iki kikateretera n'amashomero gaitu kugira abana bayingi aho ko abantu bona babiri mbatwara abana mu mashomero gaheru aheru ya district bona abantu bakahindura amashomero abana babo bagata umashomero gaitu agaitu mu district amashomero gaitu ga UP y'abantu babiri mbajya mu goto ngakora kubi gona hati gakakoraje nambwe tuyinishomero gaitu ya Kazo modro aha tukahiya abana kama 55 first grade rero abandi bakayizira second grade ya kabiri abana bona bashika rero n'amashomero gandi agari mu district ya Kazo gona gakakoraje munonga kandi cyo amani gakaretwa mobilization yitu leadership district leadership n'abantu abandi kukwatanisa n'abantu bakazo mu mashomero
tuongeremu tukongeramu tukarwikrutinga n'abashomesa twabongeramo amashomero mu twayombeka ebizimbe by'amashomero bimu mashomero gatargamwe nagamwe twayombeka mu nankama ebizimbe bya classrooms twinemu nk'ishomero rya kuterana tukombeka y'ikizimbe Nyakinombe twayombeka y'ikizimbe Mungarisia twayombeka y'ikizimbe St Paul Wemkoma tumbikira y'ikizimbe Mirama Primary School tumbikira y'ikizimbe Katajengera Primary School bariyo bombeka y'ikizimbe Kanoni Primary School bariyo bombeka y'ikizimbe Kitongore Primary School bariyo bombeka y'ikizimbe twakora na renovations mu mashomero gamwe aho tukagabatungire sente za covid twakora renovations na rukunduza mu mashomero gatargamwe na gamwe gagarka agaberega n'ibizimbe by'umunonga nago gagarka gagira mu okutebekana mu bizimbo mo rero cyateretera abana baitu kugira ibashomera rero nuko kutunga businge na improvement mu mashomero hati tutandikira na technical school ya Kazo hari aho muri Kazo mu district yaitu itumaze rumanya neyombekwa nambwe hati omwaka ogu turumu etandikire same stage abana abakushoma by'umukono nambwe bariyo no technical batandikire kushoma tuyunte gitebya kanisa mu kwezi kwa mushanju government yeteraganisa kutera mu kimwe sente rero na section ya government gatandika rero bakatandika kushoma to anashona gitaga secondary schools nago gagenze ngakoraje senior 4 senior mukaga n'amashomero gaitu ngakoraje n'amashomero tongere mwaga n'amashomero ga seed schools mukeriye ngari ryo ndukora kandi kakoraje munonga rero naganda amashomero turiyo tugatebye kanisa kuja kutandika kureba ku improvinga uhereza mu mashomero ogo amashomero namwe twine esente kuza kongeraho ishomero rya Burunga secondary school konka aba education tubaka advertisingire kutereza contractor kuza kutukorera ishomero ya Burunga secondary school so mbwe hati niyo status y'amashomero gaitu tutapi amashomero gaitu ngakoraje kandi nsima abazeri batwatsizo mu rumo kandi ntongera no kusima the whole district leadership kureba umurumo tikine mu challenge tushangire hari mu challenge amashomero gamwe kumbe ni ndaba muni ngenda nashanga abana bagoro barigiremu aho kurema school fees tikine mu challenge ejo abuko umuranga gwa president ngugira ngo amashomeraga ngatekwa kwakira abantu bona bashome naboro batunje umugisha gwo kushoma mbene kwagire mu muranga gwo kwenda kushemeza amashomero haba mu umujinya gwo kongera mu esente kwatsa amashomerago umuringo kutarugumwe na gumwe kandi umujinya gwo kongera mu sente gwayenda kukwata abantu aboro amakaga amoro munonga ga abana babo kurema kuza kushoma hati nambwe tugarikire kandi ntigenda ntrabo mu district tumanyisa abantu n'abazeire n'amashomero kugira ngo no aba bana abatakubasa tubashimiye ku rugum mashomero bakabinga abana abakurugum makaga agaboro naraga enshobero bashimiye kuzuma mashomero bakashoma bareke kurugamo so turiyo nabone twenda kwamonizinga kureba really tubatakora amashomeraga kugongera mu mani konka abana abakurugum makaga gaishoberwa agatarkwebasa kandi bono babasabata kugumiza kushoma kandi konka tukagumiza mutwara amashomero gaitu district ya Kazo nutureba ngo ukuruga karebona Ekabere district ya Mbarara beitu district ya Mbarara beiza basharaho district ya Kiruhura
rero nukwe kiruhura nayo time kuyahikire nuko kwija bakaguma nibagikwatamu gutyo nuko kwihaho district ya Kazo mu mwaka gwa 2015 okwezi okwamwenda Parliament ya Uganda nubwe esharaho okuhereza obutongore district ya Kiruhura okugira ngo base kwesharamu etungeho Kazo district okuruga akibanja cyo kwa Mushanju 2019 district nubwe ejwe kwa ekihembo cyayo kandi katandika gukora umubutongore iyo yonka nka district ya Kazo akugambira kandi egarika esharwamu amagombora Mushanju agarumu Bulemba Burunga Omungali Kanoni Kazo Nkungu hamwe na Rwemekoma kandi ejini district erukumanywa nkerumu abalisa bente abitukugira ngo batwara obucweka kinana na mwenda ari 10 rero obucweka obwasigara bwona bweza bugabanisa abandi bantu abarkwinga no gukora endizo mirumo so waba notambura omu district ecyango munonga no reba famu zonka no reba amafamu agokulisizamu nugoga kusinga yo bwinji abo kugira ngo eji district obwahati nemanywa munonga akulisa ente ezamate nangwa nezo ente zitu ezenyankore mwe tutungire omugisha etwenka Sky Television tuyiruka speed ebyoma byitu twabikwata nendanguruzi tutyo twayorokera omu district ya Kazo beitu tutungire omugisha gwamani ogwo kubasa kubuganaho bamwe abebembezi ba district aba base kutwebembera twatambura nabo mpora okureba projects za government okozi basize kutambura kandi nahuzahika nangwa nebyo ebi district ermu ne planning akora tutungire omugisha gwo kutambura na chairman LC5 wa district nangwa gwo twebembirwe na speaker hamwe na town clerk nabandi baturambuza amarwaro gatari gamwe na gamwe twarambura amashomero twarambura projects za government zemiringo nyemwinji beita abantu bakazo kamuri yabahirwa projects yabare mnonga ba Sky TV and speaker wa district ya Kazo kandi kansara wegombora ya Kazo omuri Kazo district tubasima Radio 5 Sky TV abokutereza umucokana nabo kwereza ihanga kugira ngo nabantu bakamanya ebikufa mu district ya Kazo kutwaka abantu gamana nabantu kunara baturire tukayetengere munonga bangu bamanye Kazo neha Kazo district katanka 2019 mu July ata no basaka bari myaka yastia ine town councils ibiri Bulemba na Kazo enamagombora 8 kandi inemeruka 5 na gumwe hamwe nebyaro bishatu 85 Kazo ene population yemitwara 21 kashanju na rukaga abona bakaze mitwari 10 kanana na rushanju hamwe n'abasheja emitwari 10 kanana na rwenda Kazo district ene councillors 26 konkati tuine 25 kwa councillor omwe wa Migina akatunga chance handi yatunga murumo so tukamuri pressingire electoral commission iri mu process yo kumuri pressing in district executive committee ayebemberwe chairman kandi ni nobuchiko buna obwayo ka works production finance namwe national services Kazo ina bakozi staffing level yitu eri percentage yankaga na mshanju konka twarwanije advert ninjangu tujya ku improvinga percentage y'abakozi ebikwatire nebya marwaro twine health centers 15 health center 15 twine health center 4 emwe yakazo health center 4 kandi twine na health center 3 itano ebikwatire nebya mashomero Kazo ine secondary schools za government mukaga kandi ine primary schools nkaga nishatu twine junior Kazo district maybe kuna kwasa kujikutangariza umuntu wene kwenda kujimanya ebyo nibyo biro gukora Kazo district local government so imyanya yayo politically kwaterena nabyo abakozi nkamukuru wa council nye chairman wa council utwire hati twine issues zese turigire kugambaho nshonga yo kubanza chairman yajigambaho ne ya FMD nkoko yagambera turigire kutunga FMD mu district konkebere nerga umugombora
ebendugo muri district ya Mbarara hamwe na Kiruhura mukatare ka Kinshama bafama beitu okuruga mugombore ya Buremba bakagurento mukatare ka Kinshama so yatwarejwa umurka gwa Cyabura musero ya Bwantama ayiturugambira hati ejwa eri muri Bwantama sero niyo tugirindire konka immediate district security committee na leadership ya district taking action yo kususpending obutare no kugenda kwente mu district yona so ayiturugambira tuyonto managinga ndwara ejwa kubanza kwetegereza ejwa erinkai abo kuba ejo ne yagumiza mu district ntugera cyarengi yo yamatungo gaitu okurwara hamwe no kutaha ambientasi y'abantu na no makagabo so nka district council kana district leadership tukozere resolution yo kugira ngo suspending obutare no kugenda kwente omukwezi kumwe nambwe no kwezi kwetu nuko 2015 byo kwakana rent revising means kurebe ko twakwasagarika mu ombyo butare nshonga ya kabiri turigire gambaho Ebeire ry'enshonga ya immorality mu ihanga mwana no district but particularly enshonga y'igito tugeretsera rengo rwa Kazo arho enshonga nkuru eriyo negendo mu ihanga yagwa so itwenkarisi kanso twe pronouncing ngo turukuhagerera kimwe kandi tushembane cya parliament cyahingwize kureba ngo ebintu ebyo practice tiyabaho mu district yitu ya Kazo immorality harimo na corruption so ka district ya Kazo tu pronouncing ngo ekintu cyone cyo kwetwa corruption tushemeye kucyura mu district yitu n'umuntu wene gutwakwata ari mu form yo any form of corruption umuntu ubwo ashimeye kuba nafubirwa of course kansege ho ire hati umbiragiro Ebeire kanso yo kureyinga budget eituri kuja kugendera mu mwaka gw'2023 abernena so district na government yitu ya district ya makingire sente zo kwingana obumbi billion 2 na miliyoni 200 n'izindi sente eziri kuja kubasa district egi kugumiza mu mesho umwaka ogwe sente oguru kwisha so jo budget tugere yingire egire kuzombukiko kugishwijuma kureba kutwakwasa ko implementation konko ibe byona department sibirezi twebembeze na priority yitu nka district omwaka oguru kwisha nebyo bwegese hamwe na n'entambura kureba ngo entambura y'abantu aho katwine ngutombi government kutwagira mu covid government yaba handicap tiyatunga sente zo kubasa kutuhereza mbwen budget yitu ecumitirize kureba ngo enguto zeitu umwaka uguru kwija yaba nungi kana central government nayo eturaganise kutuhereza 1 billion ye sente for road maintenance nshonga ya kabiri n'amashomero kureba ngo byo bwegese bitu byagendaje ekyo kimanyiso mu recruiting abashomesa namwe ntwongerwe namba mpango y'abashomesa kubongera abitwine kureba ngo twagira performance mu mashomero gaitu nshonga ya kashatu nebyamagara gabantu nicyo kikuru ngo kucyamanya yakugambira twina marwaro ragariyonga nugombekwa kandi okusitya abantu obuhereza hehi nko mungari ngacengando ngacyampangara nganshungo muri nkungu kandi na next financial year tujya kombekera abantu barwa muranga ere center 3 egiriyo mugomborera ya Kazo so ebyo nibyo bikwaterene na bimwe ahari binje bitugambire mu district council ya Kazo kandi bitwecumutirizeho kureba ngo nibasa kuyamba abantu beitu babutosha twaba tukwatanise kandi tukareba ngo budget yitu yatebwe mu nkora okukira munonga umukurunda n'emishoro na central government cyagibasa okutwereze sente ezeri kuba netuhereza of course chairman yabagambira kutwine nyarujitu ya district yitu yo ntuombeka no frozi 2 kandi yashakairwe next phase ne ya finishing konga central government yatraganise zini miliyoni 500 okutandika okukora kwatana omukweze kizimbe de nabantu bakatunga hibata ebi byona nebikorwa abaro teamwork so ntsima district leadership chairman na executive council eyindi kwebembera kao orukura technical team hamwe na security team erukurwa RDC
ebyo ntukikoreganaje nga district ya Kazo tukagizire buzubu ubundi nkahande turi kuba ntureba abantu nibekwata obucweka bw'abantu kubaganisa mu district. So ejo kitubasise kwikaha nga district ya Kazo ukuchairman yaba yakugambire tugizire performance tutakatungaga omu district ompiro yi results. District yitu Ebeire ya 20 omwihanga lyona ebyona ntubikora nka team mkuorganizing amashomero kweta abazeire okukwatana samwena n'abashomesa. Ekindi omusako zeitu za PDM of course sako zezo tuire sako 51 aho tuine 51 batungire sente of course zitakwingana konkana nezini tuze expecting konka tubeire keen nka district ya Kazo kugira ngo umuntu weno razi kutunga sente za PDM abari yogo uryumbucwe kashatu na mwenda abi president ya makingire abantu aba inentasi yanche abakwetenga kutungurwa kugira ngo bagire entasiya omumakagabo then government yabasa kugira obusinge omwanya gwo kureka abantu abona bakora nibarya namwe nito muri Kazo omuntu ogo tari mbucwe kashatu na mwenda takwija kutunga sente abo kuba haro bagenzi bita batwetorire already bagizire bizu bakaraka barashinga bahereza abantu sente konka abantu abazihire tubazishemerere namwe secretariat yabashabire ngusente zo base kuzigarra. So it is very keen nambwenu twa makingire emeruka ena etano omu district tukuza kukoraho sampling. Team yitu ya PDM ya district eriyo neraba nko muruka gwa Kikoni omuri Migina ogoguru gumwahameruka yitu makingire omuruka gwa Magondo omuri Burunga nugumwahamuruka yitu ya makingire omuruka gwa Rwemirondo omuruka zo town council nagwo tuguya makingire hamwe n'omuruka gwa Mbogo omuri Kanoni hamwe na n'omuruka gwa Ntambazi omuruka zo sub county emiruka ejo tugiye makingire tugenderere entasiya y'abantu okweyemereire kube cyo kureberaho cyo ndisho miruko mu district kugira ngo naze kutunga sente wena ayeto mu mbera arebe mugenzi we okwarukusha no kwashime kuba natunga sente ezakubasa kuyamba abantu abo nko ku program ya government His Excellency President Museveni agendereire. So ebyo nibyo bikutubasa gukora district yitu ya Kazo kandi kagume yemerere kagendo mesho nshonge nyingi chairman yazigambaho konkanka district council turi committed kutomu nkora ebi council yaragira kandi tukakora follow up district executive committee katomu nkora ebi twageragira gukora. Sky TV irakari abantu. Kabiri shaishatu nekichweka kwika ina nekichweka zo mukiro odaferwa program omuhinji n'umulisa aha Sky TV kwega abahinji okega abakugu nangwa tukakopa nari abo bantu ababasize kuraba omu business age bari kutwegesa kimwe 2-3 okutwakubasa kutunga entasiya omu byo buhinji n'obulisa obwe turi kurabera omu mataka gitu make rero cyo tukabasa kutunga entasiya nyamurungi obwe program age neza kubone kukiboho nyowe kanwa kagamba Edmond principal farmer omuhinji atarukwata mwitaka.
tutyo kutuyimukirokwe yatwebembera mpora nangwa tutakagenzere tubatsize kutungaho okuganira ku kimwe bibiri na speaker wa district age nawo bwari kungereraho aha bya chairman ibyatugambira kandi ari kugenda ari kutenda hendera na mnongo mu projects za government ni ntunguka ki eizahikaho rero tutyo twagenda kongera kumanya Kazo district obwa hati eyemerire harurengo ki amarwariro agitubasize kurambura agonago agariyo nugombe kwa nagatakombekirwe betu tushangire garumarungi munonga kandi garukurebekaje buzuma kituhiro muhimbo kureba ngo twabasana gugahikamu tukareba nangwa agariyo nugarugana rurengo rwa health center 2 okuza health center 3 nangwa nagaga kurugwa rurengo rwa health center 3 okuza arurengo rwa health center 4 ejo niyo Kazo kandi chairman wa district ayongire nanokongera kutemboza echo tukitira hansi tutyo twatamburaho no mu office ya umukuru okumanywanka chief administrative officer wa district age ayongire kutugambira emirimo okweriyo netambura mu district eya Kazo. My name is Ansubuga Zilimenya. I'm the chief administrative officer Kazo. Kazo district is about 3 years old, having been created by the parliament and starting its operations in July 2019. Our population is about 250,000 people, and the predominant economic activities is agriculture, largely livestock farming, both dairy and beef. We also grow a lot of coffee and matoke, and those are our biggest export on top of the dairy products and beef. We are a lucky district, having a very supportive political leadership, both local and national, which has enabled the district to move as a team. We emphasize teamwork in what we do, and because of that, we've been able to achieve quite a lot in a very short time. We have had very supportive members of parliament, Honorable Chimosho, Dan, Honorable Jennifer Mohesi, and other political leaders. We have a very supportive community of residents who are working in other districts, who are working in Kampala, but very supportive and very concerned about what the goings on in their district. As such, we always have meetings to share what the local leadership is thinking and where they can support. That has been our big strength as a district. Mazina ganyi ni wanyita Nkurunziza Katima Obadia, ni nkoranka principal w'ishomereri ya Kazo Vocational Training Institute. Ishomereri tanche mu February w'umwaka ogu, kandi nishomesa okombeka, nishomesa agriculture, ebyobuhingi n'obworozi, nirishomesa mechanics oba byokukanika emotoka n'epikipiki. Ishomereri yine sente ez'ebyoma eshazona okwenza kutakakira kwa mukaga government ndatuha ebyoma kugira ngo abana bona barashobora mw'ishomero rinuya bino bukugu obura basa kuza mu other areas
they can be practical, they can be good and at practical base. So mbwenu ntubashaba sajiche tunabana bachi bachari bache kunkane nihira ngo hato bwa tunabana 20 so starting from tandika kwa kabiri twakazizinga bana 20 no bangu bawe kamani ngato bwa hati tusindishira abana hakuba abana barukwega rwentanga nyemitanga sese byone negani mashomini it is going to be like it's a national institution, so mutakagira muri yakuga ni akazo yonka kunkane inganyo. So ninye twamurara samukandho head teacher w'ishomero ya Kazo Model Primary School eri atandikire ku myaka yenyuma karukumurenda 30 nka church school erigumere nditunguka okwisya hati obutugizire n'abana bengi munonga konka nyenda kusima government ahabo kuva kuno jang to government eji ya NRM kandi government eyitwe ya Kazo ni ntekateka tukabire tuteine ebizimbe birikushabiti aho kweti ya mbere yatombekera ebizimbe nka government district ya Kazo katombekera classroom block emwe bina bibiri hamwe na office kandi town council na yatombekera bina bibiri elimu bina bibiri then bagaraka batu renovatingira still government batu renovatingira blocks ibiri town council ya renovatinga kimwe kandi Kazo district ya renovatinga kimwe, so nsima government okutukora umuntu jinkogo kandi cya kabiri government iterimo mani yatwereza abashomesa no batari kumarage konka abashomesa abo batiyambere tuyira abashomesa 16 no butaratine abashomesa barakumara konka tuyina abashomesa 10 babaseija hamwe n'abashomesa 6 babakazi abo kugira namba mpango y'abana tubaze abazire twatanise nabo twa employinga mu abandi bashomesa mwenda tuyina abashomesa 25 abo mwenda nibashashurwa abazire nabo icyo kubanza government ntujisima munonga abo kwitkorera mu muno jinkogo icya kabiri ahabwenchi Kazo Model Ebeire batandikiraho kandi masomero bageta Model konkrete katandika kare umurukumo rwenda kacinana nena bageta Model ahabwenchi kandi hati yonse kirizizi ineri ecyo kubanza tarho ishomero mu district ya Kazo nangwa ya Kiruhura erine computers 30 ecyo cyonka kitwa Model aho kuba computers 30 zino musomesa wazo abana betu kuruga P4 kika cya mushanju no basoma computers ezo nambwe n'amashomero ga secondary againe computers kuba rukuza y'abana betu no batekwa ku bantu bakoraje munonga nabwo icyo kitwa Model ko kureba endebeka yayo nayo yonka ebizimbe government yaterireho neitwe nkisomero nk'abazire twa renovating abindi bizimbe kuko bano rebe bizimbe byaha oteka ngu byona babyombekire busiyapana nebizimbe bukuru konka gukora renovation nibirebe kaje munonga no shoto babyombekire nyuma abaje ekindi no kugira abasomesa bar committed ekiri kujwa Model twagira abasomesa bar committed bakakora umuntu murungi ekyo nkijwa Model twagira performance for example umwaka guriyo gwahwire twatwina abana 12 mu division yo kubanza konka ogwo gufire 2022 tugizire abana 55 twagire namba mpango etakabaho kuruga umwaka ogwo kuna biri nkora comparison nareba kumurwenda kinani emyaka 40 okwica izo umwaka gw'2022 twiha yoga grade 1 enambere kwinganije, so abana 5 na 5 bakari bari mu grade yo kubanza kandi abana 32 baza mu grade ya kabiri. Ekyo cyonka nacyo nkigitwa Model twibere tigizere kizubona ameza make ameza nkasha tunkana amarwaro gaitu
tugatungire mbazi nko gosera ngatunge mbazi nambwe ntati turugambira amarwaro gaitu tugatungire mbazi gakine mu cyane ngeje konka twosere amarwaro gaitu ngatandika koraki nambwe n'abantu benje bakwerera nakazo abenje n'abargumu za districts baje kwija marwaro gaitu here center for yitu yakazo eke improving kuzaza bakazi twinaho Dr. Waitu Nasani akagawa ubumba ry'uruhura tumuhira mu irwaro ya Shere Hospital twamureta kazabo ko gawa kazo kabine yo ebizwe byabere ine hairwaro so Dr. Gwakorera umuntu ujya irwaro ya Kazo ekikwata ino kuzaza bakazi hatwi umuringo abakazi bayingi bazarira mbeja kuzara mu irwaro ryitri ya Kazo aba benje babiri mbaza kagongo mbaza mbara nahandi so irwaro hatiriyo ntombeka ntitaho structures abo kuba target yiti no kugira ngo irwaro ryitri ya Kazo here center for ombere bitari bya hari nari myaka itari ya hagare twahiza kugira structures twahiza kugira ibizimbe twahiza kugira ibyone byo ibirukwetengwa rero tushabe okutunga district hospital so mbwe hati niyo target nambwe turiyo ntombe ko ibizimbe bihango bibiri kimwe bya maternity n'ibindi bya za wards kandi tiyamirwa aba engineering brigade batombekere ibizimbe birungi munonga kare niyo target yitu kugira ngo teko kuguma to improving irware ryo fisio bunaku butarwa hare tushabe district hospital tuongere ku upgrading amarwaro ga health center 2 kuga upgrading gata al health center 3 amarwaro ago twini irwaro rya Kyengando nirya Kyampangara ninjangu bamwe mukabihuriraho aho mu district mu tubastandikire n'abantu bengi bari mu kutetariye munemwe bagamba amarwaro ago kugaremera kombe kwa kugarizire kikonkanye nyenda kusimarhanga ahabwa marwaro gaitu ga Kyampangara na Kyengando hati bariyo baza kushakara nebintu byone bikora marwaro romo byone byizire bya district ebyo kozisa so irwaro kuvuga kwa marwaro ago tamu byo kozisa marwaro ngatandika gukora tugarikire twatunga umugisha nabwo aba members baitu ba parliament honorable Dan Timoshon na honorable Jennifer ba trobingiri rwaro ryengari health center 3 auka hati mu ngari naza kuza mu amarwaro abiri ga health center 3 ya Kyengando ryo ndiyombekwa hati batandikire ryengari naryo ndiza kombekwa kare twina amarwaro gaita ga ariya marwaro ga nkungu health center 2 nayo kaba upgraded health center 3 narwi rwaro rukombe ko ryahwa nangwa ryatankire gukora twine shunga health center 2 nayo kaba upgraded health center 3 naryo ryo ndiza kuzakora then twina amarwaro gaita ga health center 3 nago agarpongerwa mu kukorwa agakongera kushemezwa nkariya ikirwa ya kanoni health center 3 hati ko kushikaho irwa ya kanoni health center 3 wari wa structures ziriho reale uhura ni kitwe simsa munonga kumanya ngo uhereza wetu baza ko yongera kushemera umuri kanoni tuzakombeka burunga health center 3 kujongerayo kujihangusya nambwenu ugumurumo tuyon tukora n'aba engineering brigade no kuza kutukora umurumo health center 2 nazo zimwe tuziru innovate ingire twazigarura umuteka nkirwaro ya Kicumu health center 2 twari yasiske munonga twarura umuteka irwaro ya Kyampangara naryo ryo muteka hati tukaru innovatinga kandi ine amatsiko ngo next financial yituza kukora yituza kuzamu tuja kombeka health center 3 Rwamuranga health center 2 so na yejo program na yutigine ngo tsako Rwamuranga health center 2 kuja upgrading to health center 3 twatwine kizibu cya police twine kizibu cya here and there police nenkebi
but now twine DPC twine OCCID, district OCCID, abantu twena abakora hamwe tukakorera hamwe really tukarwanisa obushuma bwenti bw'amatungo bwa buri mu district omu buriyoni buretekizo twaransa obushuma nambwe hati birebire tugizireho akasinge ko bushuma bw'amatungo abamwe abashuma tukabakwata abandi twarwana nabo konka tuyineho akasinge ako. So that teamwork kwa hariho omugisho gwegizire Kazo district tugizire that teamwork kandi kutiyambere kutebekanisa district egi no mu kugenda omumesho tukozere tugerezeho kutebekanisa emyeto kutebekanisa groups z'abakazi kutebekanisa groups za PWD abo groups nambwenu twine imyeto yitu kaba mu ba councillors baitu b'imyeto honorable Dennis na honorable Susan nabo naba kujwekira imyeto yitu bati yambere kutebekanisa imyeto umutweka byone bya district egi no kukora nabo kuguma turcross nabo imyeto ejo na groups z'abakazi na groups za PWDs and all groups. So mbwe naho niyo status itu pasa kubatoroho district yetu ya Kazo. bakuru b'amasomero gatari gamwe na gamwe omu district egi nebesima kandi bino kushemerwa ahabwo kugira ngo government eyongire okuyamba munonga amasomero gabo ago bariyo mukwe ago barikwebembera bitu bagizire ngo kandi yagumizaho ahankora ni yemwe obuzimazi makazo omubwire buce neza kubera district eky'okureberaho eyo murebe owabana areba Sky TV irakari y'abantu twakunda munonga kandi wabare kutereza obwire tubantu tambura districts zitari zimwe na zimwe aho tukuza kuba ntongerana no kubaretera districts ezinde zirabe nizongera kukora tahari eki kandi tukongera kureba n'entunguka za projects za government aho zabasa kuhika naho ziriyo nizorekera kandi n'ebi districts ziruteka kukora umbwire bo misho obwetorekerire entunguka ya Uganda yona nyowe mbase kutunga kagisha kugira ngo district egi njihendera naiza kurambura projects niza kuba nimbegitaho esabite rukwisha obwe nukongera kurambura izindi districts kureba nazo entunguka yazo yahika nkahi mbwenu abwizobere mbase kutambura na nomwami Paulo abaho ahabwa Radio 5 hamwe na Sky Television nyowe kanwa akagamba Edmond a principal farmer omuhinja atakwata mitaka makama balinde mugume aha Sky TV.